Hon yw'r wythnos pwyllgorau swyddogol cyntaf o'r Senedd newydd ac mae wedi bod yn brysur iawn achos bod ni i gyd wedi gorfod newid swyddfa a mae hynny'n golygu symud popeth o un swyddfa i swyddfa newydd, dod i nabod ein ffrindiau newydd yn y grwpiau gwleidyddol yn y Senedd, wrth gwrs y pwyllgorau, mynd i gyfarfodydd ein pwyllgorau newydd. Felly mae wedi bod yn wythnos gyffrous iawn ac wythnos da i Gwynfor fod yma, Gwynfor Rowlinson o Gymru sydd wedi dod am wythnos o brofiad gwaith yma yn y Senedd. Dweud rhywbeth amdano ti, o le ti'n dod a beth i ti'n neud? Dwi'n dod o Fethesda, dwi'n blwyddyn 12 wan yn yr ysgol ac dwi'n studio 4 pwnc ar gyfer lefel A. Dwi'n wneud cemeg, hanes, maths a maths bellach. A beth yw argraff di o'r Senedd? Mae'n fawr. Mae lot o bobl ma'n siarad gwahanol ieithoedd. Mae o'n neis, yndi. Dwi'n falch bod yma, de. Wyt ti'n meddwl am adfa mewn gwleidyddiaeth falle yn y dyfodol? Gobeithio ddim. Ddim? Gobeithio ddim. Beth wyt ti eisiau gwneud? Dwi'n yn gwybod, dwi'n yn siŵr iawn. Gawn ni weld. Digon o amser gyda ti. Gobeithio. I benderfynu. Yn anffodus mae wedi bod yn bwrw glaw, ond ti wedi cael cyfle i weld tipyn o'r ddinas o Mrwsel hefyd. Dal amser i weld mwy. Ie. A pryd ti'n mynd nôl? Di Gwener. Wel, diolch yn fawr am ddod yma i ddod i weld ein swyddfa, ein gwaith. Bob amser yn croesawu pobl ifanc o Gymru i ddod yma i'r Senedd. Mae'n brofiad arbennig, ond yw e? Yndi. Diolch yn fawr. Diolch.